So, ja, naus, noch mehr blöde Rädel auf Lager. Wahrscheinlich, oder? Brückenmechanismus. Wieder mal e Messer. Die Muschel brich ich auf. Sechs Teile grad, geht noch. Und mehr Muscheln. Jawohl. Do auf den Kahn. Schuh, Flaschel, Glocken. Und das Glockerl? Hätt ich die do drin? Nein. Streichhölzer. Ein Kiwi. Der Kompass liegt do rum. Das war der Eimer. Fehlt mir grad das Glockerl. Egal, ich hab's. Dafür krieg ich die Angelschnur. Bootmasten. Den hat er abgerissen. Die Harpune. Sie einsetzen. Wo möcht ich die einsetzen? Also en Radl hab ich aa schon mal. Mehr Blut. Teil vom Schädel. Und die Maden, jawohl. Da springt der Fisch rum. Große Fische, roh und fett. Aber wir lösen es aus. Wo sagt der? Da droben schon. Das Turmfenster. Moment, e Fledermaus. This sphere appears to have special properties. Corruption does not affect it. Ein goldener Knauf. Diamant, schee ausgelauter. This diamond that we used to open the grave of Radomir Oberlik, could it be that of his brother? Nach London? Nein, wart einmal. Dort drum brauch ich noch. The gate of the fortification is no longer prisoner of the corruption, but the drawbridge was not lowered. The opening mechanism may be damaged. I'll go check. Ja, kä Problem für en Dracula. Hobbymechaniker. Den richt ich scho. Pass uff. En Fisch hab ich aa. Das Blut hab ich. Teil vom Schädel. Passt, oder? Und der Mechanismus. Wie kummt der hie? Per Fledermaus. Der Formwandler. Oh Gott, nicht wieder Zahnradl. Und da möcht er jetzt das nachbilden. Ja, du Heiliger. Ja, das Rädel wieder genau mein Ding. Ja, da bin ich wieder zum Scheitern verurteilt. Wobei, domit schaut's schon mal gut aus. Und, wo hängt's? Da drei, da eins. Was sagt er dann? Jetzt hängt's um, gell? Und jetzt? Jetzt hängt's noch schlimmer. Die Lage verbessert. Freunde, mit ein bissel Glück, gell? Noch zwei, oh Gott. Eine Plage. Wobei, im Fall der Fälle können wir's auflösen. Also, Männer, wie gesagt, reines Glück, gell? Einfach drauf los. Einen Plan hab ich keinen, was ich da tu. Aber bei dem kann's nach hinten losgehen. Da möcht er. Da in de Mitte bräuch ich einen. Also Mann, lös auf. Jetzt gereinigt. Zur Abtei. Ohne Dolch, oder mal? Dolch. Wenn mir nicht da zwei Teile, ha? Warte mal. Da drin. Das Teil. Blut. Noch mehr Blut. Und das sechste Teil, jawohl. Hey, das war der Radomir. Wie der Typ. Der Raum der Ritter, reicht mir. Meine Teile haben wir ja. Und der Dolch sei mein, tät ich sagen. Und jetzt tät ich sagen, is die Vampirkönigin dran. Die dumme Rindviech. The moment of truth. Oh, Baby, wo bist du? Das ist die. Der Moment der Wahrheit. Der kommt um. Mina, do you hear me? What did you do to her, you witch? Release her immediately. What determination, Dr. Van Helsing. Your courage does you honor. I must confess that your presence alongside the deposed count makes truly happy. Tonight, I am offered the opportunity to get rid of the only two beings capable of interfering in my plans. Da sind wir Königin, wird scharf. Macht nicht mit mir gehen. Three, witch. Igor two. Does the corruption also alter your judgment? Isn't it obvious? You will die. Your two watchdogs will not change anything. I will delight in your suffering. An dem Schmerz erlaben. What hatred! You follow the right path, dear Count. Why not join me? Why not direct this new world together? Also, Chefin, der Plan gefällt mir. I am not really into sharing the glory. When your dogs are finished, you will see for yourself. Der Cerberus. Cerberus, ich erstich dich. Also. Meine einzige Sorge. Hab ich keine anderen Sorgen? Und, was tu ich jetzt? Statt mir das Gekläffe anzuhören. Da drum. Gut. Chefin, bin fort. Komm gleich wieder. Ich muss ein bissel suchen. Eine Leidenschaft von mir. Ja, das, wenn's mal läuft, dann läuft's. Einen Krug. Da war der Bogen, da ist der Krug. Regenschirm. Mit dem Regenschirm erschlag ich's. Der Regenschirm, der Graf sucht dich. Weihwasser, das gefällt dir. Wobei, Weihwasser für die Viecher. The watchdogs are weak. I should be able to get rid of them. How? Observe, good doctor. You are about to witness what no human has ever had the privilege of seeing. Pass auf, der Zerberus gegen den Pudel. Was ist der Plan? Vertauschen. Das heißt, die müssen da mit. Aha. Pass auf, Pudel, da oben. Den da her. Aber die müssen rauskriegen. Moment. Pudel da hinten. Den Pudel da oben. Den pflanz ich da uff. Seht das? Liegt mir hier. Congratulations. You killed two dogs. What an achievement. Time to get serious now. Oh, Chefin, sag net. Die sind nicht ganz so laut. I've been waiting for this moment since I reawakened. Behold the dagger. I can barely control it. It seeks you. You can do nothing against the power and anger contained within.